Ok, ok. Bueno, felis meinto un bia mas. Nos ta contento cu nos por te yawe. Asina studia un parti mas di e palabra. Awe nos ta na e part 2 di e tema. Nos a bisa bia pasá nos ta tin, ya, nos a bai basta, nos a bisa koi? Nos a bai basta deep den e tema. Kaminda nos a deal ke atomonan independiente, kiko nan ta, ken nan ta, kiko mi por yama un atomo independiente, tur esei nos a studia. Anto tabata masha masha bon mes. Pero awe nos ta kontinuá eigenlijk riba e mesun parti kinan, wak dikon nan a bisa esaki tambe, so mi a bisa bia basa esaki den e parti di e pregunta i kontesta, anto no ta tur hende lo a vòlg esei, pero e punto di esaki, nos a mustra ku Dios tin, djis pa mi resumí den kòrtiku, Dios tin dos brasa den e obra. Nos Dios tin e liña regular i e tin e ministerio nan di sosten propio òf mihó bisa independent ministry di kual no ta kai bou di e control di e organisacion. Pues esey nos a splica bia pasá tambe, bisando cu Dios ta traha den tur dos rama di e obra y niun di dos no por yama otro, laat yam'é cu, ya, la manera mi a bisa e siman pasá, niun di dos no por yama otro diabel, laat mi pone asina, of Babilonia of keseynan. Pasobra tur dos ta di Dios, ta un iglesia e ta, trahando den dos rama, esun ta organisashon, e otro ta ministerio independiente. Right? Dus pero awe nos ta bai wak un bista un tiki mas profundo riba esei, pasobra nos ta bai studia esaki Bíblicamente awe, dus ku e bo pen, ku e bo blachi, pa nos por bai nota esaki. Segun nos ta pasa di e tema, lo mi bai touch e pida ku mi kier a touch awoki, pero mi ta bai touch e mas despues. Ok, dus awe, awe meinta. Na promé lugá nos ta bai studia kiko ta e aktitut ku nos mester tin ku kualke tema ku nos ta bai papia enkuanto di dje. Kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai studia un ratu promé kua ta e aktitut ku nos mester tin ora ku un tema wòrdu presentá riba mesa. Kiko mi tin ku hasi kuné? Laga nos resa. Tata di amor, segun ku nos ta bai abri bo Palabra, Tata, nos ta bai studia e tema aki, un otro ángulo di e asuntu aki di ministerio nan independiente, home church, ku tur esakinan banda di e organisashon i e organisashon riba su mes. Segun ku nos ta bai studia, Tata, nos mester di e presensia di bo Spiritu Santu den kada hogar. Den kada kas, Señor, kaminda e personanan kada un ta ku ta studiando awe meinta, ku ta skuchando, ku ta den e Zoom òf ku lo bai wak e despues, pa bo ta kaminda nan ta pa iluminá nan mente ku e bèrdat. Tata Santu, kita tur distrakshon dje enemigu pa. Tini, Señor, nos mentenan por ta kla pa risibi bo palabra. Usa mi komo instrumento. Nos ta pidi, Tata, den nomber di Hesus. Amen. Ok, dus kua ta e aktitut ku nos mester tin? Ok, hopi be, mi rumannan stimá, nos hopi be hende ta papia di un kos, anto mayoria hende loke nan ta hasi simplemente ta ripití e kos òf simplemente rechasá e kos. Pero no a studia a fondo pa nan mes pa sa, ok, ta berdad e aki ta? E ta un kos ku por si of no? Kon mi tin ku mir'é a base di Beibel? Kon mi mes tin ku mir'é a base di Beibel, a base di spiritu di profesia? Ok, no nesesariamente kiko otronan ta bisa, pero mas bien, Señor, kiko abo ta mustra ami? Hechosnan 17, versíkulo 11, hermana Sineka, laga nos wak-e. Echosnan 17, versíkulo 11. Ok, tanten ami ta kohe Juan 5, 9. Anto nos ta lesa hopi importante awe. Ok. Juan 5, 39, anto hermana Sineca Hechos 17, 11. Nos ta ei? Sí. Yes, lo hasi numa. 17 ku 11, ta? No. Kapítulo 17, versíkulo 11. Sí, sí. Yes. Ok. E ta bisa, Awor esakinan tabata hende di mentalidat mas nobel ku esnan na Tesalónika, pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat i tabata skudriñá e Skrituranan tur dia pa mira si e kosnan aki tabata asina. Amèn. Amèn. Ke men esaki ta un teksto ku hopi di nos sabi, di bèrdat? Nos sa dje, nos a skuch'el hopi be, ok, ku nan tabata skudriñá Skritura, pero. Hopi be, apesar ku nos a skuch'é hopi be, nos mes ta lubidá hopi be di pon'é den práktika. Ok, Juan sinku Stephen, 39, sí. Dispensa, pero tin bia ruman Stephen su stem, un palabra kai afó of ta bay mas rie, mas poko poko. Mi sa si tin algu einan. Ok, ok, laga nos wak kiko nos por hasi ku esei. Laga mi check algu aki, wara djis un ratu aki. P'esei tin algu ku mi por hasi pa fix esei, so sa mi si por skucha mi bon si. Si no e ta bai no. Ok, wara mi djis un ratu asina. Tin kiko aki den e internet aki nan. Djis un ratu asina. Ta bai wak ke ta bai funciona mas mihó. Ok, ta bai mas mihó, hermana Glenda. Stem ta ei, stem ta on. Awor aki e ta bon, nos a sigui cheke. Bon? Ok, Aha, bueno. danki. Si, dus Juan 5:39 ta bisa, Boso ta skrudiñá Skrituranan pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno, i ta esaki ta duna testimonio di mi. Dus ki nos tin ku hasi? Segun e dos tekstonan, skrudriñá e Skrituranan. Oké, dus e punto bin riba mesa bisando nos ok, tin home church, tin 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 self supporting ministries nan, dus kon mi tin ku mira esei a base di scritura. Dus ki nos tin ku hasi ta, nos mester por scrudriña, double check, wak kiko Bijbel ta bisa y no meramente loke hende ta bisa. Ok, dus ban wak tambe segun Isaías 28 dies. Tur hende konosé esei tambe, pero laga nos les'é tòg. Right? Ta bon importante pa nos les'é. 28 dies. Nos tin nan? Isaías 28, versíkulo 10. Eh, ok. Laga mi kòrda, laga mi sa si e ta sigui bon òf e ta pega. Ok? Bon. Nos tin nan, hermana Sineca? 28 Sí, dies. sí. Ok, ke ta bisa? Unda bo tera manera Nel ta hasi, o yu muhé, e ta bon? No, Isaías 28, dies. Isaías 28, un te 23. Sí. Sí. Ok. Ok, sí. Pasobra e ta bisa, Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña. Aha. Liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Amen. Amen. Ok, dus òrdu riba òrdu, liña riba liña. Ke men, kon nos tin ku studia òrdu riba òrdu? Bo ta e tèkstnan tambe banda e otro, match nan, wak ku e bo konkordansia, double check, ke tèkstnan aki, kiko mas e ta bisa djei banda? Si el a bisa un palabra, ok, si mi sigui studia, kiko mas mi por komprondé bou di e asuntu aki? Ok, dus nos mester bira studiosonan diligente dje palabra i no meremente skucha i ripití. Ok, kiko mas? Proverbionan dos. Hopi importante e vèrs aki ta den Proverbio dos, versíkulo un te ku ocho. Ban wak kon bunita e e e Salomon ta pone akinan. Kon bunita ta skibi e proverbio aki. Right? Proverbio 2, versíkulo 1 te ku 8. E ta bisa, Ya. Mi yu, si bo ke risibí mi palabranan i warda mi mandamentunan den bo, hasi bo oreanan atento na sabiduria i inkliná bo kurason na komprendementu, pasobra si bo sklama pa disernimentu, halsa bo bos pa komprendementu. Si bo busk'é manera plata i rondon'é manera tesoro skondí, e ora ei lo bo diserní e temor di Señor i deskribí e konosementu di Dios. Pasobra Señor ta duna sabiduria, for di su boka ta sali konosementu i komprendementu. E ta warda sabiduria sano pa esnan ku ta rekto, e ta un eskudo pa esunnan ku ta kana den integridat. E ta warda e bareanan di hustisia E ta bon, e ta bon, tin nan. Sí, leki e tin nan. Ok. Dus, akinan nos ta mira ku esnan ku ta buska eigenlijk diligentemente ta nan Dios ta duna. Ke men, Dios ta mira presis, no, e hende ki ke sa e bèrdat. E hende ki no ta pará e ta tira. E hende ki no ta djis ripití loke e ta tende. No ta pasó kende bis'é òf lider tal a bis'é òf pastor kende bis'é, e ta asept'é, pero e ta un hende ku ta koba den Skritura. Ok, e tópiko a wòrdu tresé riba mesa, ah, tokante di ministerionan independiente. Ok, kiko Beibel ta bis'é? Kiko Beibel ta bisa? Mi ta den duda. Señor, klará mi. Right? Mateo 13, rápidamente. Mateo 13, 44. Ok? Pa tur ku ta den duda, laga mi bisa bo, Skritura tin e kontesta en kuanto di esaki. Nos nos mester keda duda entre dos opinion. Ok, nos ta einan, Mateo 13, aha, 44 i 46. Kiko Hesus a bisa? E reino di shelu ta manera un tesoro skondí den un kunuku, kual un hende a haña i a skondé, i yen di goso pa motibu di esei e ta bai i ta bende tur loke e tin, i ta kumpra e kunuku ei. 48? Te ku, sí, te ku en 44 te 46. Tambe e reino di shelu ta manera un komersiante ku ta buska perla bunita. I ora ku el haña un perla di gran balor, el a bai i a bende tur loke e tabatin i a kumpr'é. Tambe e reino di shelu ta manera un rueda tirá den laman, ku ta kohe tur sorto di piská. Amen. Ok. Ke men di, di otro palabra, e, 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 um, kon mi bisa ku no, e reino di shelu ta mene un tesoro skondí. Ke men, bo tin ku hasi kiko? Esfuerso. Bo tin ku tin ora lanta, mardugá, studia e tema. Bo tin ku ègt search, ok, kiko mi tin ku komprondé bou dje koki? I no zozeer loke ami ta pensa òf loke otro ta pensa, kiko bo palabra ta bisa. Anto wak kon kon hermana bai ta pone akinanan den e buki di Gospel Workers, e ta bisa there should be less preaching, dus lo mester tin ménos seremon Anto mas estudio, mas siñansa. Anto ta bisa, There are those who want more definite light than they receive from hearing the sermons. Ke men, tin hende, nan ta bini, pero oke, kiko e kos? Dor ku el a skucha un sermon, kort, krachtig, pero den den su detayes e no sa e ko, ta p'esei ta bisa den estudio, den siñansa, poko poko, ok, manera nos ta hasi, nos ta kue mei sinku, seis, nos ta kue mei seis tema nei kaba rondó dje asuntu aki, ok, ta tiki tiki nos ta kana ku tur hende, ok, pasobra ta bisa some need a longer time than do others to understand the points presented. Ke men, tin hende tin mester un tiki mas tempu, p'esei nos mester tin pasenshi, ku amor, Nos ta guia tiki tiki, ah, pasenshi ruman no a komprendé, bole bai bèk, kisas harma un otro estudio pa splik'é atrobe na plaka chikí pa e hende por komprendé. Ok? If the truth presented could be made a little plainer, they will see it and take hold of it. Bo mira? Dus si e berdad por ser mas cla, mas plain, mas amplio, ok? Nan por comprende y nan por gara tene na dje. Anto bisa, it will be like a nail fastened in a sure place. Ke men tin be e hende ta mane, e falta net e koi pe bisa, awor m'a comprende ko. Right? Despues nos tin un kana tiki tiki. Bai, e ta bisa, despues riba e tópiko aki nos mester mester eduká hende debí ku tin un ignoransia asina grandi en kuanto di e tópiko aki. Anto, manera nos a tòchi siman pasá, ok, Dios, un bes ku nos bai mir'é, Dios a lanta e e e e ministerionan aki, ok, ku e propósito pa hiba e evangelio puru kaminda e iglesia no ta yega na promé lugá. Right? Un bes ku nos bai mira e otro banda tambe dje medaya. Pero un di e rasonnan ta pa e evangelio por bai. So Dios no ke p'e stanka, p'e wanta, ku un hende tin ku disidí, ah, bo tin mag di bai aki, bo no tin mag di bai aya. No, e kos tin ku bai pa hende konosé e e e Kristu Hesus i asept'é. Esei ta e point al al final. Oke? Anto ta bisa, hopi rumannan sa Ok, manera nos bisa hoy, antes simplemente paso un a bis'é ku ta malu, tur sobrá ta bisa ku e kos ta malu. Awo, laga nos wak un un sita mas kina ta bisa. Wak kon wak kon Dios ta aki, mi ruman, wak kon Dios stima nos. Pasobra ta bisa, nos mester kon eduká. Kiko mas? Eduká. Kiko mas? Eduká. Ok? Ah, ah, ku, ku, ku pleasantly and intelligently, intelligently, ok? Ku inteligensia placenteramente. Pero ta bisa, we must preach the truth, prediká e bèrdat, ok? Resa e bèrdat, ok? Ke men hasi orashon riba e bèrdat i biba e bèrdat, bringing it with its gracious, ah? Tresele den un forma bondadoso, ok? Health giving influence within the reach of those who know it not. Ok, dus papiando akinan di e parti salú, pero ta kuya tambe den otro áreanan tambe ku nos tin ku keda kon eduká, eduká, eduká. P'esei Steven no ta kansa, el a kue mai seis tema riba e asuntu aki, diferente ángulo, sin kansa. Dikon? Pasobra mi tin ku kon keda eduká, eduká, eduká. Right? Sin kansa. Sin ku e fadá, de bèrdat? Pasobra e kos ta nesesario. Ok. Awor, wak, un di e rasonnan tin bene ta bisa, pero Steven, e kos aki ta manera un kos nobo ku a lanta di ripiente aki, ku en tin a tende home church, un kos nobo, fenomeno nobo, tur tempu ta bin un fenomeno, ok, un kos ku ta subi, despues ta baba i pèrdè. Kiko e koi ta? Balaga mi bisa bo self supporting ministry of home church no ta net net nada nobo. E ta un ko bieu. E ta un ko fei tempu dje apostelnan. E ta un ko prome ke tempu dje apostelnan. Dus no tin nada nobo manera manera Salomon a bisa den Eclesiastes unu nuebe, no tin nada nobo bou di solo. Ke men si nos ta pega awe Pa sa si e home church ta di Dios of no, nos tin ku bai Skritura. Si nos ta pegá awe ku e asuntu di self-support independent ministry, nos tin ku bai Skritura. Ok, awor wak. Tin be, bo ta puntra bo mes, pero tòg, Steven, wak dikon e no ta wòrdu siñá den e liña regular? Dikon un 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 hende fásil ku ta den liderazgo aya den organisashon no ta duna e temanan aki siendo ku nan ta bíbliko, siendo ku nan ta segun spiritu di profesia, e tin supòrt tantu di Beibel, tantu di spiritu di profesia, pero dikon e no ta wòrdu tresé? Wak, fásil. E ta manera, manera mi a ku ehèmpel siman pasá, e ta manera ora bo tin dos kompania, right? Bo tin Flow, bo tin Digicel. Flow e no por bisa bo nada di Digicel pasobra e ta bira un konflikto di interes. Flow tin ku bisa bo ku Digicel ta malu anke ta bon. Pasobra si e bisa bo ku Digicel ta bon, anto su preis ta mas mihó awoki ku Flow, Anto bo ta bo ta bo ta bo ta kon bo ta kibra e kontrakt ku Flow drenta den Digicel. Right, dus e e tin ku anto dia ku e lider ei sali fo'i Flow, anto e ta liber pa bisa bo e bèrdat. Ok, den e sentido di liderazgo e no tin posishon. Ok, pero ta p'esei hopi be esnan ku no ta ku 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 ta para simplemente mei mei i riba e bèrdat, ok, por bisa bo dirèkt e kosnan. Bo wak e? Abo wak. Mesun komo tin country living. Dikon country living no ta wòrdu propagandá? Bou di e organisashon. Paso ta krea un konflikto di interes. Paso si un ehèmpel, iglesia lokal, laga mi bisa mi ta kue iglesia Montaña. Imaginá bo un hende bin presentá e koi, Country Living, ok, finalmente si e iglesia tin sinkuenta miembro, kuarenta disidí di bai Country Living. Nan a disidí di bai San Domingo, kumpra tereno bai lanta kas. Bo a pèrdè kuarenta miembro. Dus e no ta kumbiní sierto tema pa wòrdu tresé aunke nan ta bíbliko, aunke nan ta bèrdat, aunke nan ta den spiritu di profesia. Bo a mir'é? Dus asina nos por nos por mira dikon sierto kos no ta wòrdu tresé, pero danki na Señor awo ku tòg tin e medionan aki ku e bèrdat ta wòrdu tresé sin sensura. Right? Danki Dios atrobe pa e ministerionan aki, un bek nos ta bai mir'é, ku por tròg trese nan, pasobra e ministerionan aki no ta mará na un paycheck. Right? Dus nos por papia liber, pasobra nos no ta wòrdu, nos no ta mará. Wak awo. E ta bisa yori nos, nos, laat mi bula esaki. No, no, no. Laat nos wak esaki. Laat mi wak si mi por play esaki promé, no. Sí, sí, la mi play esaki pa rumannan mira atrobe, ma yegi pas'é, pero djis wak-e. En años recientes en la Iglesia Adventista se ha discutido mucho el tema sobre. E wou un kop promé, ruman a skuch'é tòg, e voice, e e e stem, sí. Ok. La identidad de los 24 ancianos. El punto de vista tradicional de la Iglesia, de la mayoría de los eruditos de la Iglesia, es que los 24 ancianos son aquellos que resucitaron con Jesús y que Jesús llevó al cielo como primicias de todos los que resucitarán al final de la historia. Y que cuando Jesús llegó al cielo presentó a su Padre estas primicias que resucitaron con Jesús cuando Él salió del sepulcro. Esa es la posición que se ha adoptado tradicionalmente por la mayoría de los eruditos de la iglesia. Nosotros queremos preguntarnos si esta perspectiva es bíblicamente correcta. Quiero decirles que por un tiempo, durante mi ministerio, tal vez la mayor parte de mi ministerio, yo compartí esta idea de que los 24 ancianos son los que resucitaron con Jesús. Pero decidí un día que iba a estudiar el asunto por mí mismo y no sencillamente repetir lo que leí en los comentarios. Y lo que voy a compartir con ustedes es el fruto de mi propio estudio personal. Y creo que tendrá lógica, se darán cuenta que está en armonía con la Biblia y con el espíritu de profecía. Ok, dus laat me djis pausa hier. Ke men, un tempu, kiko Pastor Bor tabata hasi? Simplemente ripití loke e komentarionan ta bisa. Te ora ku el a disidí kon, studi'é pa su mes. Anto un tesó, danki Dios el a bis'é, e tabata sinsero di a bisa esei, pero tin hopi no ta bisa esei, nan ta simplemente ripití loke un a bisa, pero nan mes no a studi'é. Bo wak ke? Laga nos wak kiko mas el sigui bisa. Así que vamos a hablar en primer lugar del capítulo 38 del libro de Job. Ok. So true story, the CIA back in the day did this experiment where they placed 18 people in a room. Seven Mi djis wak kiko tapa e beeld. Mi kite liye liye, ora mi djis un ratu. Kite e kos ku tapa e beeld aki. Aya. Djis un ratu. Ya. Ai ai. Ok. Un pone di nobo. En años recientes está en So, true story the CIA, back in the day, did this experiment where they placed 18 people in a room. 17 of those people were actually CIA agents, and one of them was just an unwitting member of the public. So the person that was running the experiment showed every single person in the room a picture of a triangle. It was very clearly a picture of a triangle, and he asked every person in the room to simply state what they saw on the picture. Well, despite it clearly being a triangle, all of the agents were instructed to say square. So imagine you're in this room, 70 other people, you think that you're all off the side of the street, and they start going around, and everyone says, Oh, what is that? A square, a square. What do you see? A square, a square, a square, a square. Well, by the time it gets to you, and you're the 18th person, you're going, oh, Am I crazy? I see a triangle. And guess what that 18th person said? Well, they said square because they didn't want to be the crazy person in the room. That is exactly how the media works. They are the agents in the room that are repeating square, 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 square until you're supposed to just completely abandon reason and just join them and say, yeah, no, yeah, no, totally, that's that's a square. If the CIA had me in that room, I would be like, are you guys crazy? It's a freaking triangle. You guys need to get your heads checked. Why are you all saying square? Trust your gut. Your gut is God given. Yes. Ok, nos a mira mi rumannan. Kaya mi ta gusta usa e parti aki. Huntu ku esun di Stephen Bor, pasobra e ta un lógika. Manera ta bisa kinan, e CIA nan hasi un tèst. Men koko awe e enemigu ta hasi e tèst. Ke ta hasi? Nan tur ta mira ku e kos ta un triangel, pero nan a plania pa bisa ku e ta un hòki, un blòki. Anto esun e hende di numero diesocho ei ta bisa, ok, tu dikon tur hende ta bisa blòki siendo ku ami ta mira ku ta un triángulo? Pero uiteindelijk, ora e yega su beurt, nan di kia bo ta mira, e tambe bisa blòki. So el a simplemente ripití loke tur hende ta bisa. Anto su mes, su mes estudio uiteindelijk a kai afó. Ok, so, biniendo bèk, Nos ta mirando esaki ta e sita ku nos a deal kuné siman pasá. Ok, manera ta bisa na e parti hel, mi ta bai rese kompleto, I know that the Lord love his church, is not to be disorganized or broken up into independent atoms. Nos a deal kuné, nos a splika esei kaba, pero nos ta sigui riba dje. Ok, dus basá riba e sita aki nos a mira ku hopi hende ta bisa ku ya si bo tin un si bo ta un minis un predikador independiente òf kualke kos ku no ta kai kualke movementu kualke asuntu ku no ta kai bou dje konferensia algun ta bisa bo ta apostasia ku ei. Nan ta bisa bo, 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 bo a bandoná iglesia. Bo ta pafó di iglesia. Ok? Dus tur ku sali òf no ta bou di mando dje organisashon ta robes, algun hende ta bisa. Pero, pa nos komprendé esaki bon, nos tin ku bai bèk Skritura, manera nos a bisa hoy, pa nos por wak ergens den Skritura si nos por mira ke ta di enemigu òf ku e ta di Dios. Ok? Manera nos a bisa hoy, nos no tin ku djis ripití loke tur hende ta ripití. Ta firme, wak pa nos ta fundá riba e baranka firme. Wak kon spiritu di profesia ta but'é Bunita bunita. Wak kon e ta buti aki nan eh. Wak kon mi mouse kore bai. Si. Wak e ta bisa, It's not enough to study the Bible as other books are studied. Ok? Dus Bijbel no ta un buki seske en weske. Bijbel no ta un buki kuifje. E no ta un buki ku bo ta haña den bibliotek di kualke outor. Pero Bijbel ta un buki speshal. Ok, e no mester wòrdu studiá manera tur otro buki ta wòrdu studiá. E ta bisa, In order for it to be understood savingly, the Holy Spirit must move on the heart of the searcher. Ke men di pa bo komprondé Beibel no ta gewoon lesa, e Spiritu Santu tambe mester t'ei pa kompañá bo pa segun bo ta skrudriñá. Ok? E ta bisa, The same spirit that inspired the word must inspire the reader of the word, then will be heard the voice of heaven. Bo wak e? Dus e mesun Spiritu Santu ku ku a a a inspirá pa skibi e Beibel, e mesun bo tin ku yama, e mesun bo mester habrí, e mesun mester den bo pa bo komprondé e Skritura. Di ta manera e eunuko ku a sali adorá den Jerusalèm, pero tòg e no por a komprondé di ken e Beibel ta papia di dje. Te ora ku Dios a kue pa medio di Spiritu Santu manda Felipe, un hòmber independiente aki mand'é, guiá pa e Spiritu, e hòmber aki ta bin i e ta splika e hòmber, e enuko aki, e Skritura ku e ta papia di Hesus, i e ta, anto e hòmber ta bisa, Okey, ata awa aki, kiko ta stroba mi di boutisá? I Felipe, diákono, ta baha den e awa huntu ku e hòmber aki i ta boutis'é. Tremendo, no? Kon Dios ta obra. Pero wak awo. E ta bisa, sí, e ta bisa, the mere, the mere reading, ke men di e mero echo di simplemente lesa e palabra lo no kumpli ku e resultadonan ke lo wòrdu diseñá p'e dor di shelu. E ta bisa, it must be studied and cherished in the heart, ke men di e mester wòrdu studiá, ok, i e mester por haña su lugá, e mester por brui den e kurason. Anto e ta bisa, the knowledge of God is not gained without mental effort. Bo aki? Ke men di e sabiduria, e konosementu di Dios, bo no por hañ'é sin esfuerso. Right? Bo ta gewoon kue un tèks, aha, e koki ta bisa. Search riba internet, dal den un sita, ah, ah, te, te koki. No, no, no. Mester tin un skrudriñamentu profundo. E ta bisa, We should diligently study the Bible, asking God for the aid of the Holy Spirit that we may understand His Word. Nos tin ku pidi pa nos por komprendé e Palabra. We should take one verse. Nos ta kue, nos tin ku kue un, un versíkulo. Konsentrá ku nos mente riba riba e riba e versíkulo aki on the test of asserting ascertaining the thought which God has put in the verse for us. Ke men di style manera, ok, Señor, mustra mi ta kiko bo ke men aki den e verso aki. Ta ki bo ke men den Mateo diesnuebe, versíkulo kuater? Ta ki bo ke men den Lukas tres, versíkulo unu? Señor, splika mi koki, right? Pone esfuerso. Anto ta bisa, e ta bisa, we shall dwell on the thought till it becomes our own and we know what said the Lord. Ke men ora mi sali for di e studio, ami, ami ku Señor, Mi mester sali ku un siguransa, ok, e koki ta pará skibí. Dus awoki e ta manera e hòmbernan ku e di Samaria. Nan di ku e muhé samaritano, Wak, awor nos ta kere, no paso abo a bisa nos, pero nos mes a mir'é i nos a tend'é. Ke men e kos mester bira bo mes, di bo mes, your own, di bo, di bo, e komprendementu mester bira. Right? There is but a little benefit derived from a hasty reading of the scripture. Bo a bisa? Tin poko benefisio ta ah, ora ku nos ta djis resa e skritura lihe lihe. Ah, no saka nada for dje koi. One may read the Bible through and yet fail to see its beauty or to comprehend its deep and hidden meaning. Bo a ke? Dus bo por lesa e Bijbel Sin komprondé nada, faya di komprondé e e nifikashon profundo di e pasashi. Ok? One passage study until the significance is clear to the mind and its relation to the plan of salvation is evident is is of more value than a perusal of many chapters with no definite purpose in view and no positive instruction gained. Ok? Dus e ta mustrando aki nanan e mester ta e e e nos tin ku pasa studia un pasashi te ora ku e bira kla pa nos mente, evidente awo, i no simplemente lesa bòshi kapítulo pero uiteindelijk bo no komprende nada. E ta bisa keep your Bible with you. As you have opportunity, read it. Fix the text in your memory. Even while you are walking the streets, you may read a passage and meditate upon it, thus fixing it in the mind. Bo mira? Dus e ta bisa bo, wak, bo por tin un pocket Bible, un, un Bijbel chikitu, ok, ku bo por sali kuné, segun bo ta kana hermano, bo ta bisa, kue e text, memoris'é, Meditá riba dje segun bo ta traha, dus nos mente mester keda di fixed riba e asuntu aki. P'esei ta bisa time, ah, times will try men's souls are just before us, ke men di e tempu kaminda e nos nos alma ta wòrdu probá, ta nèt riba nos, and those who are weak in the faith, esnan ku ta débil den fe, will not stand the test of those days of peril. Dus nan no por para, so nan no tin fundeshi. Right? Nan a ripití i, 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 ja, skucha ripití. The great truths of revelation are be careful study. Nos mester studi'é kuidadosamente e bèrdatnan aki di e buki di Revelashon, for we shall all want an intelligent knowledge of the word of God. Ok, nos mester tin un konosementu inteligente di e Palabra di Dios. Wak awo. By the, by, e ta bisa, by Bible study and daily communion with Jesus, we shall gain clear, well, uh, defined views of individual responsibilities and strengths to stand in the day of trial and temptation. He whose life is united to Christ by hidden links will be kept by the power of God through faith unto salvation. Ok, dus nos mester di link ku Jesus. Awo, dus nos haña e base, right? Scritura ta nos base, wak awo. Dus wak kuantu kos hende ta bisa. Ok, mi sa si Sineca por lese algun puntonan ku hende ta bisa. Nos wak. E ta riba screen, eh. Bo por lese. Kisa hermano ta ei. Ok. E ta bisa. Algun ta bisa ku e kos ta di diabel, paso e no ta bou di e konferensia. Ok. Otronan awor. Otro ta bisa e tin ku bai bou di konferensia pa e ta di Dios. Ok. Otronan awor. Otro ta bisa bo mag tin un ministerio chikitu, sí, pero no algu amplio. Ok, kiko mas? Otro ta bisa, si bo tin un ministerio di sosten propio, e tin ku ta bou di guiansa di e konferensia pa e por ta algu aprobá pa Dios. Ok, kiko mas? Otro ta bisa, e e mag di ta separá, pero e diesmo tin ku bai konferensia. Ok. Otro ta bisa, Bo por tin un home church, pero pa abo ku bo famia solamente. Ok, kiko mas? Otro ta bisa bo mag di tin un cellgroep i no un home church. Por ultimo, otro ta bisa bo mag tin un cellgroep, pero no un iglesia. Ok, ok. Pregunta, un ratu. Awoki, kiko nos ta eigenlijk riba Zoom? Nos ta, nos ta 41 hende. Kiko nos ta awoki den un sistema virtual? Un cell Nos, group. nos no ta un iglesia online awoki? Yes. Yes. Sí. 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 Yes. Pasobra Bijbel ta bisa kaminda tin dos òf tres reuní, i nan lo e ta. Kemendo Dios su iglesia a bini huntu riba Zoom, anke nos no tin físikamente huntu ku otro, pero nos ta online riba Zoom. Dus Dios su iglesia a topa awe. Dus boso tur a topa riba e Zoom aki, e iglesia di Dios ta live online. Right? Awor esaki niun presidente no a duna aprobacion pa paga e Zoom, niun hende a manda e cen pa paga diesocho pico dollar pa paga e Zoom, niun hende no duna ok pa bute ni si ni no, ke men e Zoom aki, no importa di ken e ta, pero e ta un Zoom independiente. Dje konferensia. Anto hopi ruman tin Zoom independiente di e di e konferensia. Bo wede? Anto e e ko ta un iglesia. Numa e ta online. Dor bira nos ta para ketu riba e simpel kosnan aki, pasobra e mesun hende ku ta bisa e ko ta di diabel, e mes tin un iglesia online. Bo wede? Esei no ta para ketu, pero e ko ta gewoon. Wak, Mateo dieseis. Right, versículo diestres. Nos bai rápido einan. Mateo dieseis, versículo diestres. Atrobe, tanten ku e hermano ta wak e, tur lokual Dios ke ta pa e palabra por yega, pa hende por repentí, kombertí, pa e por bini. Mateo dieseis. Sí, bai e hermano? Awor, Diestres. awor Sí. ora Hesus a bin den e distrikto di gen di Cesarea di Felipo, el a puntra su disipelnan, bisando, Ta ken e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? Ok. Kiko mas? Te 15. I nan a kontestá, Algun ta bisa, Juan Boutista, otronan, Elías, i e otronan, Jeremías, òf un di e profetanan. Wak un ratu. Ke men, lokual ku nos ta mira riba screen aki ta eksaktamente loke m'a lesa den e tèks. Un ta bisa, otro ta bisa esaki. Pero awor Hesus ta bin ku e klave, versíkulo 15. El a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? Ha, a mir'é, ken boso mes awor? Ke men awe e kos ta personal, pasobra tur hende ta papia di ministerio di sosten propio ku home church ku kiko. Hesus ta komprondé, pero e pregunta ta awor, ki abo ta bisa di dje? Ke men Dios ke pa bo sali fo'i bo duda Di bo mes pa bo tin un tap para skibí. Si bo, si bo ta kontra, bo mester tin Skritura. Si bo ta pro, bo mester tin Skritura. Si bo ta tur dos, bo mester tin kon ku bo ke ta awe awe, bo mester tin Beibel pa bo para riba dje. Si no ta, si no ta, si no, si no ta e, e kon bo ta bezig kuné, no tin fundeshi. Wak awor. E ta bisa, God words must be recognized above all human legislation. Ke ta bisa bo? E palabra di Dios mester wòrdu rekonosé riba tur legalisashon humano. E ta bisa, A thus say the Lord, ke men un así dise Jehová, no mester wòrdu pone un banda pa así dise la iglesia. Alright? Or a thus say the state. Kiko estado ta bisa? The crown of Christ is to be lifted above the diadems of earthly sí, potestad. Ok, wak awo. Dus, den otro palabra, mi ruman stima, nos mester di un asina Señor ta bisa. Anto loke Dios bisa bo no por pone un banda paso iglesia ta bisa otro. Ah Steven pero pero e manual di iglesia pagina 45 ta bisa tal y tal y tal. Ok manual ta bina di sinku seis shete lugar mi ruman stima. Esun ku ta bin prome ta e bijbel. Huntu kuné e spiritu profesia ta kompañ'é. Ta nan dos ta e re, òf mihó bisa, e base pris, e e fundeshi ta e Skritura, Beibel, right? Spiritu Santu ta, spiritu profesia ta kompañ'é den e mesun spiritu ku ku a inspir'é, right? Dus nan ta e regla di mi fe. Ta di seis shete lugá mi por usa e manual di iglesia ora mi ta deal ku kos di iglesia. Pero mi no por buta e Palabra di Dios un banda pa kue koyende tene. Right? Nos mester ta firme riba e baranka. Wak e ta bisa. In the commission, wak, den, anto e pida aki e ta bisa bo, Dios a duna su disipelnan un komando, no ta bèrdat? Anto ke el a bisa? El a duna nan no solamente bai prediká, pero el a bisa nan, Dios a keda deseado di tur la hende, el a bisa nan tambe, el a duna nan tambe kiko? Un mensahe pa pa siña hende. A? Anto el a bisa nan pa warda tur e kosnan ku el a ku el a el a manda nan. E ta bisa e disipelnan mester siña loke Kristu a siña. Nada otro, ok, de de which he had spoken, si, loke el a el a papia, no solamente den persona, pero tambe dor di e profetanan, ah, e siñadónan di Testament Bieu, ta ta inkluí den lokual ku Hesus a siña. Anto wak e parti hel aki, Human teaching is shut out, ke men di e e siñansa di hende Pone un banda. E ta bisa there is no place, no tin nun lugá pa tradishon, pa teoria di hende, pa konklushon di hende òf un legalisashon di iglesia. Kaya nos tin ku ègt para riba loke Beibel i spiritu di profesia ta bisa. Oke? Ningun lei ordená pa e outoridat eklesiástiko mester ta inkluí den e komishon. Ta kla kla Skritura Spiritu Profesia ta pone, None of this are Christ's servants to teach. Nada di esaki ami i abo no mester siña, nada di hende, nos no ke koi koi hende. E ta bisa bo, The law and the prophets with the record of his own words and deed are the treasure committed to the disciples to be given to the world. Bo a ke? Dus ta solamente esei nos mester duna. Nothing that does not bear a subscription, e ta bisa, is to be recognized in his kingdom. Kmen awe. Mi por bin ku, mi, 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 mi por yega ku e manual di iglesia bisa, pero e manual ta bisa, mi, mi por bisa ku ei? Ah? Si, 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 mi, si nos papia awe di self-supporting ministry, mi por, si manual ta bisa no tin mag, mi por kana bin, pero manual ta bisa ku no tin mag, un voorbeeld mi ta duna, eh. Manual ta bisa ku no tin, ki mi mester kue? Skritura, tòg? Bijbel ta bisa, mi ruman. Bijbel ta bisa. Manual, manual tin ku ta kompará ku Bijbel. Korekto, awor mi ta kue, mi ta laga e Beibel para pa mi kue manual, pasobra ku mi ni mi kue Beibel, right? Mi ta kue manual, ok? Pero awe nos mester manual riba tur manual ku ta Beibel. Ok, wak awor, Mateo kuater, versíkulo shete. Nos ban rápidamente. Kuater, versíkulo shete. Ok, ki ta bisa? Mateo kuater, shete. E ta bisa, Hesus a kontest'é, Tambe ta pará skirbí, No tenta Señor bo Dios. Ora, mi perde boso un rato aki. Sí? Papia, mi tende, hermano? Sí, Hesus a kontest'é, Tambe ta pará skirbí, No tenta Señor bo Dios. Ok, dus ki el a bisa? Ke, kon el a kumins'é? El a kumins'é ku un ta pará. Tambe, tòg? Ja, Tambe juist. ta pará Pará skibí. Ta pará skibí. Ok, ke men a di kuenti o nada otro, ta pará skibí. Ok, Mar, Marcos shete, shete te ku nuebe. Nos kohe rápido. Marcos shete, shete te ku nuebe. Te kohe nos ke awe. Nos un E ke ta kohe. bisa, Sí. e ta bisa tambe, el a bisa nan, Bunita asina boso ta pone e mandamentunan di Dios un banda pa kumpli ku boso tradishon. Juist, juist. Kinan ta pone? E mandamentu di hende pa kumpli ku kiko? Boso tradishon. Awe ta men koe ta? Awe mandamentunan ta wòrdu pone un banda pa kumpli ku tradishon? Yes. P'esei Dios ta yama nos atenshon bèk na e Skrituranan. Right? Nos, nos, nos ta kansá di palabra di hende, nos ke Beibel awe. Right? Wak e ta bisa. E ta bisa kinan, Eh, banco. Ke sa ma bula un koki. Eh, sí. Ok, wak e ta bisa kinan. Dus nos mester trese tur hende bou di e test. Sí, a te koi. Nos bisa the preaching and teaching of his word is one of the means that God said, God has ordained for diffusing light, but we must bring every man's teaching to the test of scriptures. Ke men awe, loke bo tin ku hasi ta, ok, lain be wak kiko Steven a presenta awe, lain wak si e ku ta bíbliko. Right? P'esei mi ta bisa tuma nota pa bo wak, pa bo pone mi na test, pa lokual ku mi ta bai kue un beki, pa bo wak si ta bíbliko si òf no. Right? Ok, wak awo. E ta bisa e reformadó, Martin Lutero, ok, nan, nan, nan a bisa e tene ki e kos ku bo ta papia no ta asini, pero e ta bisa, I cannot submit my faith either to the Pope or to the Council, because it is clear as day that they have frequently erred and contradict each other. Unless therefore I am convinced by the testimony of kiko? E Scritura, or by the clearest reasoning, unless I am persuade by means of the passage I have quoted, and unless they thus render my conscience bound by the word of God, I cannot and will not retract, for it is unsafe for a Christian to speak against his conscience. Here I stand, I can do no other, may God Help me. Amen. So e ta bisa kinanan, nan ke, nan ke p'e hala atras for, for di loke e ta bisa, ok, for di su protesta, pero di wak, e pasashi ta asina kla di Skritura. E kos ku mi ta presentá, e ta pará skibí, mi no por hala atras, prove me wrong, mustra mi ku mi ta robes, pero si bo no por, E ora ei mi no por hala atras. Wak. Mesun kos awe mi ruman nos ta papia di home church, self supporting ministry, etc. Wak. Mi ta bisa esaki, Lain pone asinki, maya basta reakshon, ok, riba e topiko di siman pasá. Anto, pero wak, ki ta pasa? Nan e djo ta reakshonnan positivo, eh. Ta tin unu un tiki dudoso den nan, ta tin otro tambe ta tin su punto riba dje. Anyway, nos a kombersá, etcetera. Pero wak, si un hende ke bin, tur hende ta bon bini, Pero si bo bini, bin por fabor si ku bo ku Skritura. Right? Anto nos por kombersá basá riba Beibel, no mi opinion òf di bo. Pero ban Skritura, ban Spiritu Profesia, anto yora nos ta sali ku un mente i un spiritu. Pasobra yora mi tin ku bisa amen riba e palabra, right? Dus ora nos bin aden, bin ku e Skritura. Masha bunita mes. Anto yora ei nos por konfirmá tur kos. Alright. Dus e pregunta ta awe, si Martin Luther a para den e tempu ei, unda mi protestantnan ta awe den binti 25? Nan e wak si tin protestant aki den awe. Ah, tin protestant aki den awe? Amen, amen. Sigur, sigur. Gloria na Dios. Ami. Guys, kiko un protestant ta hasi? Dies dies chip, nan mi den chiki. Kiko un protestant E ta ta hasi? protestá. Kontra kiko? Kontra e skritura falsu, ora nan kambi'é, ora nan bin ku mentira. Ok, ok, ok. Dus Pero, pero, Aha. un pregunta, un pregunta. Kua dje protestana esnan ka bai pidi pordon un par di tempu pasá di pa prote protestantismo do aña pasá? Ok. Kua dje protestant? Bon, bon punto si Edson. Mi ta bay be den e tema. Wak. Pasobra el a Danki. bai, el a bai na Martin Lutero, te el a kuminsá, pero sinku shen aña di protestant. Kiko e protestantnan a hasi? Aha. Juist. Ke men a protestá kontra e abusonan tambe. No solamente esei, pero kontra e abusonan tambe di iglesia. Ora bo wak Martin Lutero, bo bai wak e den Conflicto de los Siglos, e ta mustra bo kontra e abusonan tambe di iglesia. Kontra e e e apostasianan tambe ku ta tuma lugá, pero awendia, mi ruman Edson, tin hende ta yama nan mes protestant pa kustumber. Right? Protestant gewon pasobra ey tur hende ta, mi tambe ta. Pero bo ta real? Bo a ke? Esei ta e point. Bo bo sa kiko e koe ta komi bebe? Anto ta esei ta lokual Martin Lutero duna nos un bon ehèmpel di dje, ku anke morto tabata ta su dilanti, e di wak, I cannot and will not retract, ku mi no por, ku mi no por hala atras for di mi punto, for it's unsafe, e ta e no ta safe pa un kristian papia kontra su konsenshi. Aki mi ta pará, mi no por hasi nada otro ku Dios yuda mi. Entonces, el a bisa, ah, e no a tembla dilanti dje, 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 dje papado ku su, su, su hendenan. El a para anke su bida tabata na peligro. Wak awe, nos sin ku e esaki pasa, nos ta cheka nout kaba. Sin ku nos bida ta na peliger, nos tin ke bisa kon manera ta pa keda bon ku kende, keda bon ku fulano, ah no, si mi bisa esaki, otro siman nan no ta invitá mi mas pa prediká, anto so be it. Pasobra ki bal la pena mi djis haña akseso na un púlpito, pero uiteindelijk mi no ta hibando hende na niun kaminda. Amen, P'esei awe Dios su yamada ta Unda mi protestantnan berdadero ta? Anto nos ta bai studi'é promé ku nos yega na final dje tema. Wak nos ta bai drent'é. Oké, Isaías ocho 20. Ban wak. Dios ke pa nos ta skèrpi awe, pero ei mes den amor. Right? No pasobra nos tin e bèrdat nos ta bati otro awor manera ta ta bati beisbòl. No, no, no. Nos ta bisa e bèrdat skèrpi manera ta, pero tòg Den amor. Wak e ta bisa, Isaías ocho 20. Bai Alright? na e, bai na e lei i na e Aha. testimonio. Si nan Yes. no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Amen. Ok. Dus nos tin ku toets tur kos basá riba e lei i e testimonio. Ok. Awor, la, lain bisa esaki promé ku mi avansá drenta den e parti ei. Wak, un kos ku. Laat mi bisa ruman un kos sinki. Un un djeras un un kos ku Dios no ke pasobra nos a kaba di studia awor i lesa awor i kaminda ta bisa bunita asina boso ta pone e mandamentunan di Dios un banda pa sigui tradishon di hende. Wak, un kos ku mi a nota mi rumannan, mi ta bisa rumannan gewoon esaki, anto podisé boso na boso iglesianan ku ayuda di Dios por trese kambio. Kaminda bo ta pa kambio bin, ta bèrdat? Oke. Mi tin, ya, laat nos bisa un 21 aña ei funshonando komo lider na iglesia, lider di hóben, lider di ansiano, lider mishonero, etcetera. Anto un kos ku mi a ripará den tur e añanan ei, bo sa ki mi a ripará mi rumannan? Un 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 p'esei mi a yama e tema tambe, e e mi a mustra e sírkulo e, pasobra e ta un sírkulo tin be ku si bo no paga tinu ta un rònchi bo ta keda dal. Aña den aña afó, un rònchi, un rònchi, un rònchi. Mi sa si rumannan mes ku ta den liderazgo a ripará e koi. Bo ta keda den un sírkulo visioso bai bin. Pa grasia di Dios, dos alma bini sí. Pa grasia di Dios, kisas dies alma bini sí, pero despues bo ta bole kai den me un loop, kai den me un loop. Anto, tempu mi ta na Kòrsou, un par di aña atrás, fe djis promé ku 2012 ni mes, sí, dus mas promé, Anto Dios a mustra mi riba e movimentu aki, ainda tin speransa. Ok, fe di e tempu ei nos a kuminsá. Anto kiko Dios a inspirá mi kuné? Ami ku un bròder, nos tabata pone kampaña den kaya. Dus nos ta drenta e barionan. Ok, nos ta un siman aki den Seri Fortuna, un siman den den Steenrijk, un siman den Koraalspek, ku nos tabata bai ku e evangelio, e mensahe di tres angel, segun Dios ta duna nos forsa, nos ta drenta e barionan kuné. Anto mi a mira eigenlijk e verschil di simplemente ta sintá den un ronchi, den den un sírkulo visioso, i ora bo ta trapa Cristo. Bo sa kon dushi ta Ora nos tabata move fonan, hasi evangelismo, drenta e kasnan, drenta e barionan, versus sinta un bia den un, anto mi ta sinta den un ta, un bia, anto mi ta bisa dikon nos ta keda diskuti riba yen ko, siendo ku tin yen obra pa hasi fonan. Ah, anto e, e, e loop ei, m'a bin ta mira di aña den aña for, riba un loop, riba un, riba un sírkulo visioso. Anto Dios ta yama nos awe, ruman, pa sali fo'i dje koi, fo'i dje monotonia ei, bira aktivo realmente pa Kristu. Anto p'esei ta un dje rasonnan tambe dikon Dios a lanta e ministerionan aki. Right, pa hasi e koi, pa sali fo'i monotonia i tradishon. Ok, dus wak awo. E ta bisa, laga nos skohe, nos skohe asina aki. Dus e ora e pregunta ta bini, lei wak si mi tin e riba screen, e pregunta ta bini e ora ei, hola, lei mi lesa e test sita aki prome mi bai na e pregunta. E ta bisa, si mi no, si, si no se me demuestra con la escritura, por razón evidente, no puede retratarme, pues ir contra la conciencia es peligroso y peligroso para la conciencia misma. Martín Lutero, wak awo. La Biblia es el único texto para interpretar y resolver los problemas de la iglesia. Manual no por resolvé, Bijbel ta resolvé problema. E ta bisa, Aquí estoy, no puedo hacer otra cosa, Dios me ayuda. Wak awo. Dus unda, bula esaki. Sí, mi ta bai na e pregunta, teki. Dus e pregunta ta dikon e ora ei awe, Steven bo papia hopi ko, pero e pregunta ta dikon un ministerio independiente ta nesesario? Ta mester mester, ta ko djawo of kon? E ta nesesario si of no? I si ta si, dikon? Ken a bin ku e idea aki? Bo a ke? Pregunta. Ken a bini ku e idea aki? Right? Ban wak e den Scritura, ok? Nos ta bay wak ken a bin ki idea aki. Laga nos ban den Lucas un kun. Laga nos tur hende ban Lucas capítulo 1, pasobra nos ke sa ta idea di ken e asunto aki ta. Ken a bin ki e, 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 e koki? Lucas 1, nos tin nan? Laga nos kohe versículo 5, mi ta bay, mi ta bay kue tur. Sí. Pero laat nos kue sinku. Un ratu. Sí, kue numa. Den e dianan di Herodes, rei di Hudea, tabatin un sierto saserdote ku yama Zagarías, Aha. di e divishon di Abías, i e tabatin un esposa for di e yu muhénan di Aron, i su nòmber tabata Elisabèt. Ok, Amèn. ok, ok. Nos un kaba ainda, pero mi no por bai lesa henter e asuntu. Lesa Lukas unu pa bo mes, aki ratu ku Dios su poder, nos ta dis chip aki aya den dje. Ah, laga nos kue tòg Hermano Sineke, versíkulo 60 te ku 63, un ratu, òf 60 i i 63. Sí. Sí, no? Sí. Vers, Sí. sí. 60 te ku 63? No, 60 i 63. Bo me Ok, sentí ki me acord. ok. Ma su mama a kontestá i a bisa, No, e mester yama Juan. I el a pidi un bòrchi i a skibi lo siguiente, Su nòmber ta Juan. I nan tur a keda asombrá. Amèn. Tremendo. Ke, bo por lesa e sobrá. Laat mi koe Mateo tres, e ta bira muchu largu yori. Mateo tres, mi ta lesa versíkulo unu, despues mi ta wanta djis i banda. E ta bisa, Den e dianan ei Juan Bautista a bin i a tabata prediká na unda? Den desierto di Judea, bisando, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka, pasobra esaki ta esun ku profeta Isaías a papia di dje, bisando, E bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan streta. Bo mi ta puntra mi mes, dikon Dios ta kue un hòmber Mand'é te den chokamata i a banda pa e prediká i drecha e kaminda pa Hesus. Un ta mas fásil bo te hòmber den stat, un ta mas fásil bo tele na iglesia lokal kaminda tur hende ta, ok, sabat meinta, pero Dios ta kue mand'é desierto. Ha, ta kona masha straño me, ha? Versíkulo kuater, Awor e mesun Juan aki tabata bistí ku un paña trahá di lana di kamel, E tabatin fa di kueru na su sintura, i su kuminda tabata tira kochi i miel di mondi. Anto Jerusalèm i henter Hudea i henter, skucha bon, anto Jerusalèm i henter. Unda e tèmpel ta? Pregunta. Tur ruman por bisa unda e tèmpel ta? Unda e tèmpel ku nan ta frekuentá normalmente ta? Na Jerusalèm. Den Jerusalèm, Ok. den Judea. Pero awor, awor, awor dikon e nan ta sali fe Jerusalèm, fo'i Judea, fo'i henter e distrikto di Jordan, nan ta sali bai serka dje? Un kon masha straño meko ei. Pa Por a bisa logis. algo? Sí, sí, den kortiku. Sí. Pasobra nan lo no skucha e mensahe real Aha. den iglesia. Awor ki si, si Juan a pidi pera, pera, pera bai a snoa den e tempu ei pa e prediká, nan ta bisa ku outoridat di ken? Ja, ja. Ku Ok. outoridat di ken? Ke men di lo e no haña chèns pa prediká. Mes ku Ok. awor aki bo ta predikando mensahe di tres angel pa, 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 pa trese un bista kla. Si bo Ja. pidi pa bo bai den snow, bo no ta haña chèns ei. Ja, ja. Por ta, Ok. por ta djis riba e punto ku bo a bisa, i mi ta bai sigui resa, por ta un hende bisa, pero Sherwin, e kos ku bo ta bisa no ta klòp, pasobra ta mi me a trese mensahe di tres angel, ki dia ei? Ha? A ta mi a tres'é den simai, a ta pastor kende a tres'é, a ta brother kende a tres'é, a ta nan a tres'é. Ke mi ami te, a ta, a te ko grabá riba YouTube, antes mi a manda bo e link mes, bisa bo te aki, a ta nos a predik'é, pero tin algu eigenlijk ku no ta tumando lugá ku ta hasi e predikashon kompleto. Sei sí, bo por kue tèks, bo por bòrda un tiki rondó dje, pero tin un verschil entre Juan den desierto ku esnan den den Hudea i Jerusalèm. Tin un verschil. Pasobra ta bisa den mensahe, tin un verschil den e mensahe. I nan tabata wòrdu batisá dor di dje den riu di Jordan. Ku mi a konta masha straño mi, nan ta sali fe kaminda nan ta bai boutisá den desierto. I nan tabata wòrdu boutisá den riu di Jordan miéntras ku nan tabata konfesá nan pikánan. Ke men, den otro palabra, Nan ta adorá den Jerusalèm, pero den piká. Pero awor ku nan a bin den desierto, nan mester a bandoná piká. Bo a mir'é? Dus, e mensahe ku ta wòrdu prediká den Jerusalèm no tabata di tal naturalesa ku a spièrta e hendenan den nan kondishon pa bandoná piká. Dus un hòmber ku ta grita djei abanda den desierto, preparando e kaminda pa Hesus, mester ta mester ta den un naturalesa awor ku e hende ta mira su mes kondishon i bandoná e kondishon di piká ei. Bo wak e? Anto di e forma ei e hende por wèlkòm e Salbador awor. Anto awor aki ta e mesun kos ta bai ripití. P'esei, awor mi ta bin bèk awor, si e mensahe interesante ta wòrdu prediká den Jerusalèm, simbóliko awe, pero e no a yega, e no e no ta bezig ta wòrdu prediká den e setting total manera Dios ke pa e wòrdu prediká. Dikon? Unu, pasobra e mensahe ta hiba un estilo di bida kuné. Djesun ku ta predik'é, oke, ku no ta simplemente un teoria, pero e e tin práktika den dje tambe. Oke, e ta e ta e ta straal uit santidat kuné tambe. Anto si bo wak Juan, su mensahe no ta solamente teoria, pero tambe práktika. Anto esei a fet Juan pa e por prepará hende pa e pa pa Hesus su promé binida. Wak ki ta bisa, Ma ora ku el a mira hopi di e fariseonan i e saduseonan ta bin pa wòrdu batisá, el a bisa nan, Boso generashon di víbora, ta ken a atvertí boso pa hui for di e furia ku ta bini? Bo a ke? P'esei duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Ke e mensahe di Juan tabata stret, wak awor. Dus Dios, skucha bon awor mi ruman stimá, Dios a mira ke tempu tabata perfekto. Segun e plan di redenshon, den historia tabata e momentu eksakto awor pa Dios, no pa hende, sino pa Dios, el a mira e nesesidat di kiko? Lanta awor un hòmber For di un pareha ku no por a haña yu. Pa bo mira ku ta milager, eh? Pa bo mira ku ta un nansementu sobrenatural ta tumando lugá. Dos hende di edat avansá, nos ta les'é den Lukas unu sinku, dos hende di edat avansá no por haña yu, no tin plaser, anto awor fo'i nan awor e angel ta habri awor bèk e matris di Elisabèt. Ok, e ta dun'é placer, e ta pone ku nan dos awor ta bai tene relashon i finalmente nan ta haña un yu. Promé ku nan hañ'é, nan ta haña instrukshon kon nan tin ku kuid'é, gui'é den e kaminda pa e ta fit pa e por prepará hende pa Hesus su promé binida. Keme e milager di di e nansementu di Juan ta un milager, ok? E nomber, e ta hasta haña un nomber ku yama Juan, e ta hasta haña un karakter, ok? E nomber Juan ta nifiká Dios ta bon, right? Dios ta bon. Dus awor, ke ta haña e karakter, e ta haña dieta speshal, edukashon speshal, e no a bai skol dje fariseonan, dus el a wòrdu guiá pa angelnan mes, pa asina su mente no ta brua ku teoria di hende, pero angel mes a gui'é atraves di su mama. Ke mi awor wak? Pregunta awor, ken a lanta e ministerio di Juan aki? Ken a lant'é? Dios. Dios! Ok, dus si mi bisa by default tur ministerio di sosten propio ta apostasia, anto yori mi ta bezig ta bisando yori den esencia cu Señor Dios tabata ok cu apostasia. Mi ta bisando yori den esencia cu Juan tabata den apostasia, el a bautisa Jesus den apostasia y Jesus cune cu tur ta den apostasia y nan no ta fit pa prepara ñu hende. Pero contrario, Juan a wordo lanta door di Dios mes un nancemento con milagroso. Wak awo. Anto e ta bisa. Ai jo. Ok, bon, nos por mira e akinan tambe. Ok, mi a pone ilustrashon akinan. Pa nos mira manera siman pasá. Ok, wak awo. Dus Juan tabata di kiko? E liña inregular, sosten propio. Right? E tabata sostené su mes den desierto, e ta kome den desierto, e ta bisti den desierto, tur kos ta natural i den el a wòrdu lantá, guiá, no dor di hende, sino dor di angelnan mes. Dus e ta un hòmber di un liña inregular ku ta nifiká un liña di sosten propio, un liña ku ta independiente di e Jerusalèm, e liderazgo di e tempu ei, e liña regular. Oké? Dus awor, ku ta e meun Juan ta basá riba e mesun iglesia di Dios ku ta e baranka aki, ta p'esei mes e fariseonan tabata bini te den desierto kaminda Juan ta wòrdu boutisá, so nan a boutisá den e mesun baranka ku ta Kristu. Right? Fo'i dje awor, poko tempu despues, Juan, ora e bira un tiki mas grandi, e ta boutisá Hesus ku kuantu? 30 aña. Hesus tambe awor ta lanta kuminsá e ora ei su ministerio, aparte for di Juan, aparte for di e organisashon. Dus e tin su disipelnan, e tin su iglesia, e tin su sèl, manera nos ke pon'é, su home church, manera nos ke pon'é, mesun kos ku Juan tambe djaki banda. Ok? Boso dikon? Kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, unda Hesus lo ta? Einan lo e ta meimei di nan. Ok. Dus, nos tin Juan, number un. Nos tin Hesus, number dos, ku a bin despues di di Juan ku su ministerio. I bo ta tin e liña regular ku ta tei años promé ku Juan, años promé ku Hesus a bin den persona. E liña regular ta tei kaba. Kuminsá fo'i Moisés bin ariba. Ok? Bon. Laat nos sigui. Dus e ta bisa e ora ei, laat nos kohe Juan 3, 23. Un ruman por lesa e ta riba screen. Ban analisá e koki ku Beibel awe. Lesa e na links aki. Nos ta bai lesa e ministerio di Juan. Juan, Sí, i ruman. Juan, i Juan Sí. tambe tabata bautisá na Enon, pegá ku Salim. Wak un ratu, Pasobra wak un ratu, hermano. Juan tabata hasi kiko? Bautisá. Unda el a haña outorisashon pa bautisá? So, so, so e no a wòrdu ordená. Cristo Hesus. Ok. Ok, te asina leu ku mi a lesa, mi no a mira niun priester, niun saserdote, niun hende bin bula krusa yega den desierto buta man riba Juan bis'é, Awor si bo por bautisá. Mi no a mira e koe. Pero ok, laga nos sigui. Pa Enon, na Enon. Awor, awor, promé ku, promé ku bo sigui lesa. Sí. Dios ta esun ku a lanta Juan, no ta bèrdat? Amèn. Dios su kosnan no ta pa loko. Right? Dus bo mester tin e yamada di shelu sí riba lokual bo ta hasi sí. Ke men Dios ta un Dios di òrdu, ke men ta pa loko, mi no ta dunando green light na niun hende pa kuminsá lanta mayan Dios ke awo, tur hende kuminsá boutisá hende, no no no, e mester bai bou di guiansa di e Spiritu Santu. I no ta tur hende ta haña e yamada aki. Pero oke, sigui, na Enon. Sí, Enon pegá ku Salim, pasobra ayanan tabatin hopi awa, i e hendenan tabata bini i tabata wòrdu boutisá. Sí, sigui mas, sí, bini sinku. E ora ei a surgi un diskushon entre e disipelnan di Juan i un hudiu Ok, ta tokante bon, di. mantene un einan, mantene einan. Dus Juan ta tin disipel, no ta bèrdat? Den Sí. desierto. E tabata bautisá. Dus den otro palabra, e tabata tin un ministerio di sosten propio, e tabata tin un iglesia den desierto, pasobra e tabata ta mas ku dos, mas ku tres. Dus ei Dios su presensia tabata, te den desierto kaminda e ta ei. Oké, ban na rèks awo, ban wak Hesus awo su ministerio. Juan kuater versíkulo unu. Pero bon, akinanan Juan ta tin su disipelnan, de bèrdat? Ok, lòs di Juan i Juan su disipelnan, ban na esun di Hesus awo, Juan kuater. Juan kuater, kapítulo, versíkulo. Unu i dos. P'esei ora Señor a haña sa ku e fariseonan a tende ku Hesus tabata haña tabata haña i boutisá mas disipel ku Juan, anke ku Hesus mes no tabata boutisá sino su disipelnan. Oke, wanta un ratu. Ke men Hesus tabata boutisá Haña i boutisá mas disipel ku Juan. Ke men yori Juan ku su disipelnan. Hesus ku kiko? Su disipelnan. Dus bo tin kuantu ministerio akinan? Kuantu ministerio bo tin? Juan ku Hesus. Sí, pero ta dos ministerio diferente for e otro. E no tabata pegá ku otro, anke den spiritu sí, pero laga nos bisa asin ku e ministerio di Juan, e ministerio di Hesus. Pasobra Hesus ta tin su disipelnan, Juan ta tin su disipelnan. Bo wak ke? Ta dos diferente ministerio. Aparte di kiko? Di e liña regular. Aki, brasa unu, liña regular, brasa dos, liña iregular. Wak mi ta pint'é pa rumannan mira pa e bira duidelijk den nos mente ku tèks ku pintura. Wak awor. Dus e ta bisa tantu e ministerio di Juan i di Hesus i esun di tèmpel tabata drai na mes momentu. Tin mic abri? Sí. Djis, djis mute e mami, djis mute. Ok. Dus, ki ta pasa? Na mi bole rese, tantu e ministerio di Juan, di Hesus i esun di e tèmpel tabata drai na mes momento. Wak, na mi para kinan. Tiende ta bisa bo, Steven, wak. Mi ta komprendé tur loke bo ta bisa, mi ta eens ku bo di un banda, ok, pero bo tin ku komprendé ku e lus tabata ta riba e ministerio di Hesus so, no? Òf tin hende ta asta bisa bo, sí Steven, pero bo tin ku bai kuminsá konta na e iglesia dje apòstelnan. Un bes ku bo ta bai mir'é, ke e kon no ta asina, pasobra Um, of laat me, laat me si, no, mi ta bai yega na dje. Laat me lag'é pa ora mi yega na dje. Laat mi bis'é atrobe. E ministerio di Hesus ta unu. E ministerio di Juan ta dos. E tèmpel ku ta liña regular ta tres. Ke men tres ministerio of tres, eh, eh, sí, laat mi yam'é awor aki. Tres ministerio ta drai n'e mes momento. P'esei mi a kue esaki pa bo, Juan tres bintitres i Juan kuater unu, pa bo mira ku tanten ku Juan ta boutisá dje banda, Hesus tambe ta boutisá dje aki banda. Juan ku su disipel, Hesus ku su disipel, anto e liña regular nan ta mata animal ke tu bai e banda pa pordon di piká. Oke, wak awor, nan no a pone nan boi otro awor, wak, ban analis'é. Versíkulo unu, E ministerio di sosten propio esta e liña regular, ministerio independiente. Awor ta bin, Juan kuater un. P'esei, ora Señor a haña sa ku e ken? Ken ta na number un di e tèks? Hesus. Ban ku mi ruman. E, no, wak, number un, segun e versíkulo, wak. P'esei, ora Señor a haña sa ku ken? Kel aña sa ku ken? Juan. No, no, no. Les'é, les'é riba screen. Ora aña sa ku e, nos tin ku wak, ta bai tiki tiki pa nos. Fariseonan. Ok, e fariseonan, nan tabata den e ministerio di Juan òf den e ministerio di Hesus? Pregunta. Niun di dos. No. No. Ok, dus e ora nan ta ta den un otro. Cual ta e liña regular? Ok, dus e fariseonan, sí, e Sanedrin, nan tabata activo, toch? Activo. En nan a tende di Hesus, cu tin su ministerio independiente, y tabata haña y bautisa mas disipel cu Juan, cu tambe ta tin su ministerio den desierto independiente. Kmen aki bo ta mira tres asuntu aktivo na e mes momento. Bo ta aki den Juan kuater unu, tur tres ta aktivo na e mesun momento. Right? Hesus ta prediká djaki, Juan djaya banda, fariseonan djaya banda. Ok, Juan tres bintiseis. I nan a bin serka Juan i a bis'é, Rabi, esun ku tabata serka bo, Hesus, Na e otro banda di Jordan, kende bo a duna testimonio, Mira, e, esta Hesus, ta batisá i tur hende ta bin serka dje. Versíkulo sinku, Anto Jerusalèm, Mateo tres, sinku, Anto Jerusalèm i henter Judea i henter e distrikto di Jordan tabata sali bai serka dje. A? Anto ta bisa e fariseo i e saduseonan a bin pa wòrdu boutisá. Wak awor, Mateo 21, 12. I Hesus a bai na unda? Unda Hesus a bai? Den tèmpel. Dus aparte ku Hesus tabata move den su ministerio independiente, e ta bai tèmpel tambe. P'e haña chèns wak e por duna nan un palabra pa nan por bin bei. Oké? Dus e ta wak te kaminda ku e por, e ta purba p'e drenta. So e tin hende pa salba den e tèmpel tambe. I a i a kore ku tur esnan ku tabata kumpra i bende den tèmpel saka afó. Bo a mira ei? Dus e tèmpel tabata ta aktivo miéntras Hesus su ministerio tambe tabata aktivo. Pasobra wak, kiko e eror ku nos ta hasi awe ta? Nos, fuera nos ku Hesus, nos ta lubidá riba e tèmpel. Ta p'esei awe hende no por keda kla, p'esei mi a bisa nos tin ku skrudriñá Skritura. Right? Hende no ta keda kla awe pasobra e ta pensa ku ora Hesus a bin, direktamente e tèmpel su servisio a para. No. El a keda drai pareu ku Hesus ta tei ta drai den su ministerio. Ta p'esei awe e hende por bisa bo, pero Steven, si e iglesia organisá liña regular ta bezig ta drai, bo no por tin un ministerio di sosten propio den su banda, e no ta bai. Pero si mi wak den lus di Skritura, ate ta bai aki. E ta tin un propósito speshal. Sí, Hesus a drenta e tèmpel. E kier a kurigí nan pa nan por kana manera mester ta, pero ata nan a kuri ku Hesus. Dus ta p'esei e mester ta tin su ministerio independiente, oke, pa e por sigui ke mensahe, pasobra e sa ku nan lo no aseptá e bèrdat. Dus un ministerio mester a cana, e mester tin apostel, e mester a train nan pa ora ke bai, ok, ora ke muri resucita bai cielu, nan por sigui ke señansa puru. Pasobra den tempel ei ta dificil pa e señansa aki por drai. Ok? Mi ta mira mi telefon mi ta keda ring, laga mi bisa nan mi ta bezig. Si. Ok, laga nos sigui resé. Versíkulo diestres, Mateo 21 diestres. Hermano Senika por resé? E ta riba screen. Ahí bisa. Sí. Sí. I el a bisa nan, Ta pará skibí, Mi kas lo wòrdu yamá un kas di orashon, ma boso ta hasié un kueba di ladron. Amèn. Mm -hmm. Juist. Anto versíkulo diesinku. Ma ora ku e saserdotenan prinsipal i e eskribanan a mira e kosnan maravioso ku e tabata hasi, i e muchanan ku tabata grita den tèmpel bisando, Hosana na e Yu di David! nan a tuma esaki na malu. Juist. Bo a mir'é? Masha na malu nan a tum'é, pasobra ta ken Hesus ta. Right? Ta nos ta e tempel di Dios, ta nos ta e yamanan. Ken abo ta ku bo ministerio? Right? Ok, wak awo. Dus e ta bisa Markos 11 27, I nan a bolbe Jerusalem, i ora ku Hesus, wak awo, Hesus, ministerio independiente, tabata kana den tempel, liña regular, e saserdotenan prinsipal, e eskriba i e ansianonan a bin serka dje. Dus awo, Hesus awo, Nan ta aserk'é, lidernan di liña regular ta aserk'é abo i a puntr'é, Ku ki outoridat bo ta hasi e kosnan aki òf ta ken a duna bo e outoridat pa hasi e kosnan aki? Pasobra ora nan Hesus a bòlta e tèmpelnan, bisa boso nan ta hasi e kas di mi tata un kueba di ladron, nan ke men ken e hòmber ki ta? Right? E ta djaya banda, pero awor ta bin papia ku djaki banda, ta ta ken bo ta? I Hesus a kontestá nan, Lo mi hasi boso un pregunta awor, i boso kontestá mi. Wak awor. Dus, number un, bo tin Hesus, right? Number dos, bo tin e lidernan di e iglesia di e tèmpel, ku ta e liña regular. Ok, awor Hesus ta hasi nan e pregunta, Lo mi hasi boso un pregunta i boso kontestá mi, i e ora ei lo mi bisa boso ku ki outoridat mi ta hasi e kosnan aki. Awor ta bin awor. E boutismo, e boutismo di Juan tabata for di shelu òf for di hende. I nan Hesus a krea nan. Tremendo! Sí, bo a ke? Dus e Hesus a yinka nan den un huke ho. Paso, mi ta bolbe ripití, Hesus, ministerio number uno, independiente, dos, e ansiano, saserdotenan di e tèmpel, liña regular, tres, versíkulo 30, Juan, ku su ministerio independiente lantá dor di Dios mes, Anto bo ta puntra nan, Ta fo'i shelu of fo'i hende ku e a bin? Wak nan kontesta bo. I nan a kuminsá deliberá, pasobra wak, nan no tin tèks, nan no tin skritura, nan no tin spiritu di profesia. Awe ta menko, hende no tin tèks, hende no tin sita di spiritu di profesia, si nan por kue un sita saká fo'i konteksto, si nan por kue un tèks saká fo'i konteksto, pero no por kue liña riba liña, òrdu riba òrdu, aki un poko, ayi un poko, Pasobra ora bo kue tur e tekstnan ki manera manera nos a buta e awe, buta bo e otro, e ta e ta eksponé e mentira. Anto e bisa nan tabatin miedu di e multitut, pasobra tur tabatin Juan pa profeta. Bo a ke? P'esei nan a kontestá i bisa Hesus, Nos no sa. Hesus a bisa nan, Ami tampoko lo no bisa boso ku ki outoridat mi ta hasi e kosnan aki. Eigenlijk, ta e meun outoridat di shelu. Pasobra ora ku Hesus a boutisá, un stèm for di shelu a bisa, Esaki ta mi Yu stimá, den ken mi tin goso. Keme el a haña afirmashon, a ku Hesus el a wòrdu aprobá. E ministerio aki ta bai start. Ku su 30 aña awor ta ready p'e start e ministerio aki. El a prepará tur e tempu ei i awor ta ready. Ok, eigenlijk e 30, pasobra ora bo wak di dikon 30, nan ta bisa bo den e parti salú ku ku 30 aña bo mente ta desaroyá kompleto. Right? Dus si na Hesus a start. Ok, wak awo. Dus ora bo tin e liña regular awo, liña irregular, bo tin nan banda di otro, tur tres tabata den funshon den mes momento, tur tres tabata guiá pa Dios i nan tabata e iglesia di Dios. Skucha bon awo. Dus, mi pregunta ta ora, djis pa bo pensa riba dje, eh. Hesus awo, dor ku el a tin un ministerio independiente separá for di e liña regular, Su ministerio, e, e, su, su, e tabata, el a bandoná e iglesia di Dios? Si, te pregunta, el a bandoná e, e, e iglesia di Dios, aunke e no tabata un lider of algu den e organisashon, e ta tin su mes ministerio. Ta bandoná, el a bandoná e iglesia di Dios? Di dos pregunta, Juan, ku su ministerio lantá guiá pa Dios, ta bandoná la bandoná Iglesia di Dios e mes tambe? Pasobra e no ta bou di e organisashon, e ta te den desierto ayá banda, pa kolmo, te den country living ayá ku un iglesia ta boutisá hende. No. Si bo a bon tur, tantu Juan, Hesus, i el di organisashon, tur ta fundá riba e meun baranka aki. Bo mira e baranka ei? E mesun baranka, Mateo dieseis, diesocho, i riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia. Hesus, ora bo wak den Testament Bieu, e ta bisa bo fe den Testament Bieu e ta yama Dios e baranka. Keme e iglesia no ta na Hesus su ministerio aki lo kuminsá. Ora e papia ku riba e baranka aki no ta papia di un fundeshi sólido. Ha, no ta e ora ei einan e iglesia start, no. E iglesia ta tei ratu kaba for di den Génesis. Den el e un otro estudio lo mi bai kue pa bo mira ku tèks ku sita pa bo mira ku Dios su iglesia tabata fo'i den Génesis. Kana, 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 kana ta bai yega te den Laodisea kaminda nos ta. E iglesia ta ei tantu aña. Ke men di e asuntu guenti a nota wo. No, no, no. Juan a kuminsá promé ku Hesus mes ku su ministerio. Anto promé ku e teksto ke a wòrdu bisá dor di Pedro, inspirá pa Dios, ya Juan ta ta den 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 desierto kaba promé ku Hesus. Bo a mir'é? Entonces nos tin un bute kona nèchi nèchi bo i otro man nos ta sali afó masha bunita me. Ok? Wak awo. Dus Juan su ministerio tabata aprobá pa Dios, Hesus su ministerio tabata aprobá pa Dios i e tèmpel. Na mes manera, pasobra ora Hesus a bòlta e mesa, ke di, No hasi kas di mi Tata un kueba di ladron. Tuma e tèmpel tambe ta di Dios, e liña organi e e e e liña regular. Wak awo. Mi ta kohe un ehèmpel. Amazing Facts, mi a pone ei riba pa bo mira. Doc Batchelor. Kiko Doc Batchelor ta? Ha? E ta un ministerio di sosten propio, Propio. pero ei mes e ta un ministerio supportive, dus e ta kai bou di ASI of OSI, un di nan dos ei, e ta kai bou dje. Dus, loke esei ta nifiká, mi splik'é den purá, e e ta nifiká ku e tin ku Bai mei ke reglanan di e liña regular. Dus ora bo ta kai bou di ASI of OSI, ta nifiká ku nan por sponsor bo, nan por yuda bo den sierto ko, pero unu, bo no tin mag di ta krítiko riba liderazgo, dos, bo tin ku manda e diesmo, bo tin ku wak presis si ta diesmo of kiko nan ta manda pa bo manda e organisashon, anto bo tin ku sostené e mishon global di iglesia, i i tambe sierto aktividat ke kon ai. Ok, dus bo no tin e e e bo bo ta mará na sierto le regla. Right? Esei ta supportive ministry. Ok, dus e ta independiente den un un sistema pero tòg konektá ku e organisashon. Ta p'esei wak manera Doc Batchelor bo no ta ñe fásil ta bisa un kos dje e liña regular. E no por. Secret Zone si Esteban Bor tampoco fácil, aunke Esteban Bor si tin ora ta bisa cierto cos si. Pero ora nos wak den e tempo di bacuna por ehempel, e e el el a keda baila den dos. En por a bisa con mane mane cu ta. Ok, p'esei mes e man hopi jammer si, pero ta asina la bai si. Bo manera pasobra e tambe ta conecta cu ASI. Bo por search riba e site di ASI bo ta ñe, e tambe ta supportive ministry. Anke e ta purba tin ora tog di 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 bisa con manera ta. Ok, dus bo tin safe to serve por e ta hopi nan ta. Safe to serve no no ta supportive, no ta cay bou ASI ni OSI. Ta p'esei mes ora bo wak e temanan di safe to serve nan ta Nan ta nan ta sin nan ta sin pelo en la lenga, laat mi bisa asini. Ok, pasobra nan no ta pag'é, ni e ta paga nan, niun niun di dos, ke e ta kompletamente separá. Ok, pero e meun fe. Ok, meun mensahe. Ok, e ta bisa dos brasa, pero ta un iglesia, un pueblo e ta, Dios ta operá den tur dos forma. Ke men, mi no por bisa Steven Bor no ta adventista, Djis paso Secret Unsealed cual ta su ministerio no ta cay no ta no ta di e organisacion a pesar cu ta di link si. Ok mi por bisa Safe to Serve no ta adventista e ta babilonico e ta diabolico e ta apostasia pasobra e no ta cay boy boy organisacion no ta berdad pasobra e rey Juan y Jesus su ministerio tambe ta desaproba pa Dios. Ok, into a covenant to wak serve awor. him. Ok, dus nos ta mira ken? Juan. This is my beloved son. Yes. In whom I am well pleased. Ok, el a bautis'é. Anto ta bisa Juan, e ministerio independiente aki ta bautisá Hesus. Wak, Hesus, esun di mas principal den ter Scritura, ta Hesus. E ta e centro. Anto bo ta puntra bo mes, Señor, i awe mi rumannan stimá, kon por ta Dios, Señor, i ta confia Juan pa bautisá Hesus? Right? Lo e mester a bautisá aki den, no? Huntu ku e saserdote ku e hòmbernan. Dikon ei den Dios ta mand'é bai bautisá? Koi ta straño, no? Si Hesus lo a bin awe, mi rumannan stimá, bautisá den un ministerio independiente, nos lo a bisa e hòmber ta di Dios. Nos tambe lo a mat'é. Amen. A mir'é, e menko, e, e, e no ta un verschil di e tempu ei a ke tempu aki, mi ruman. Wak e ta bisa? Juan, e, e ta bisa Hesus i Hesus su ministerio independiente di organisashon tambe ta kuminsá i e lidernan di iglesia organisá no a gust'é kon. Nos a kaba e lesa oi. Nan no a gust'é, ata e tèkstnan aki bou. Nan no a gust'é, Mateo tres diestres, E ora Hesus a yega for di Galilea na Jordan serka Juan pa e wòrdu boutisá dor di djente. E kinan ami ta para. So mi ta puntra mi mes. E ora ei Dios su forma di traha no ta manera nos ta pensa. Dios su forma di traha ta out of the box. Nos den nos mente ta ta tempel, tempel, tempel. Si algu no ta bin di tempel, nos tin e diabóliko. Pero aki e boutismo a sosodé pafó e tempel. Anto e ora mi tin ku wak, Señor, ta kon, ta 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 kon e kos aki ta awo? Wak awo. E ta bisa, The natural order of things. Wak e? E kos, e e e e e orden natural di kos, hermano White ta bisa, a e yu di Zakarias lo a wòrdu, normalmente mester a wòrdu eduká dor di e priesthood dje tempu ei, but the training of the rabbinical schools will would have unfitted him for his work. Bo mira dikon Dios mester a mand'é desierto? Wak di bisa, God did not send him to the teachers of theology to learn how to interpret the scripture, he called him to the desert that he might learn of nature and nature's God. Ke men ta Dios mes, mi ruman stimá. No ta Juan lanta loko bai den desierto. No, ta Dios a mand'é den. Wak e no a wòrdu eduká, e no a bai skol, pero sinembargo el a boutisá te el a boutisá Hesus. God and nature had been his teacher. Wak e? Awendia, mi sigui. God's Savior did not encourage, mi ta kana bai un tiki lia pa nos por bai yega na final, encourage any to attend the rabbinical schools of his day for the reason that their mind, kiko ta pasa ku nan mente? Nan lo wòrdu kurumpí. Ta p'esei Dios no a manda nan, e Cristo no a manda nan eiden. Right? Ok, laat me wak. E ta bisa, angelnan for di shelu a instruí Elisabeth. Ok. Dus, ta notabel, mi rumannan, awe, segun ku nos ta kana yega na final, ok, ta notabel awe, ta bin djis p'e pregunta un kos chikí, si ta un kos chikí bo por inserte. No ta pa kòrda ku Juan su tata ta ta Zacarías. Sigur, sigur. Zacarías. Ok. Aha. Sí, sí, sí. Ta ken ku ta, eh? Ta ken ku ta? I Elisabet. Anto Bijbel bisa awo nan tabata teme Dios. Nan tabata fiel na Dios. P'esei Dios a skohe nan tambe, eh? Ok. Ruman, ruman Steven ta pensá masha ora mi tin gana di bisa algo di esei paso ta Dios mes a prepara tur e kosnan ei paso el a Aha. el a bisa tambe ora ku el a kaba ku nan el a bai pa Maria Ora ku e angel a binse ku Maria, anto el a bis'é, I mira, bo pariente Elisabet tambe a konsebí un yu den su behes, i esaki kende tabata wòrdu yamá steril awor ta den su seis luna, pasobra pa Dios nada lo no ta imposibel. Anto e ora el a bisa, ora despues el a kaba, Maria bai den e serunan. El a lanta bai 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 bishita Elisabet. Juist, juist, Ke juist. menen no ta ta un kaminda ta ta famia di otro, ke men Dios a prepara su kos asina bon. Net, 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 net el a Sí. prepar'é. Juist? Nan a bisa dus, ke men no ta hende a lanta e ministerio aki di sosten propio di Juan. Ta Dios mes. E ta un obra special, mi ruman stimá. Ha, apes cu Dios a confia e homber aki cuné, e Juan aki cuné, pa prepara Hesus su, su, su promé binida, e camino pa su promé binida. Enton e lidernan dje tempo ei no, no a sinti nan mes cómodo cu esei, ha, nan no a apseta e maneho di Dios. Ta p'esei nan a bisa, ta cu cua autoridad bo ta haci e cos aki? Ok? Ora nan a verwagt Otro a ta Hesus mes a lanta e meun setting ku Juan a un ministerio apart na di no awor si ku a kaba. Juan ku su ministerio ainda bai nos por manera semi toler'é, pero a ta Hesus tambe awor ku su ministerio ai no awor aki si e ku a bira ko. Wak ta bisa, esaki ta hopi importante, wak e sita aki, The disciples had been much disappointed. Kiko e disipelnan tabata ta? Pregunta. Desapuntá. Desa kuater rason dikon nan ta desapuntá, hermano White ta bisa. E ta bisa, Jesus had not tried to secure the cooperation of the leaders in Israel. Kema Hesus no a trata di sigurá e kooperashon dje lidernan di Israel. They felt that it was a mistake. Awe ta menko. E disipelnan a sinti ku, Ey no, Hesus ta fayando kinan si. So e no a kue e ministerio aki mar'é bou di e tèmpel. Ha? E no, e no ta trahando man na man ku e lidernan di e tempu ei. Right? Dus Hesus ta fayá. Te skibí aki nèt nèt, they felt that it was a mistake. Awe ta men ko? Nan ta kere ku ta un, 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 sí, no, un mistake si bo no kue kon mar'é bou di organisashon. Un hende di ku mi, e di ku mi, Steven, mi ta, mi ta komprondé e asuntu di ministerio di sosten propio, mi ta mira e bèrdat den Beibel, pero, e di ku mi asinki, pero segun mi, bo tin ku bot'é tòg bou di e organisashon, pasobra ta asina e mester bai. Bo hake? Anto wak e, e disipelnan a kere menkó, anto nan a bisa, Hesus ta fayando not to strengthen his cause by securing the support of this influential men. Ok, pasobra Hesus no ta trata di haña nan support, ok? Pero e ta bisa, if he had repulsed Judas, they would in their own minds have questioned the wisdom of the master. The E ta bisa, The after history of Judas will show them the danger of allowing any worldly consideration to have weight in the deciding the fitness of men for the work of God. Wak awor. The cooperation of such men as the disciples were anxious to secure would have betrayed the work into the hands of its worst enemy. Keme e lidernan ei tabata su pió enemigu di Hesus, nan tabata e enemigu dje obra berdadero mes. Ta p'esei Hesus a bisa, E hòmbernan aki no sa kiko nan ta papia. Pero el a keda kana ku nan tiki tiki pa e hiba nan pa pa nan por komprondé. Oké? Anto p'esei el a bisa nan ta hard. El a bisa, It's hard today to break away from regular lines as it was in Christ's day. We have a great light, let us not become narrow. Let us break the bounds which bind us. E ta kla, Manuscript Release, volume 20. Nèt nèt, mi rumannan, ta nèt e disipelnan tabata pegá den e ko'i, awe ta men ko. A mir'é? A mi wak djis bula dos tres pida ko'i. Ma ta ken trese lus ei den e mente di Ellen G. White? Dios. Bèrdat, masha bunita mes hermano. E ta bisa, dus Dios a mira kla kla ku nan no ta fit, e lidernan dje tempu ei no ta fit pa hasi e obra, pa, laat mi djis adelantá un tiki mi ruman. Pasobra mi ta mira mi tempu ta bai. Wak, e mes un kos ku a pasa den e tempu di Hesus su promé binida, skucha mi bon, e mesun kos ta bai pasa den Hesus su segundo binida. E no ta bai ta diferente. Ok? Wak awor, den esaki, den Desire of Ages, e ta splika bo akinan, ku ora ku Hesus a bini, Sí, close, sí. E ta bisa, It could not, they said that God had passed them by to communicate with ignorant shepherds or incircum-, e, e, mi bateria mi kier sa. E, sí, gentilnan incircuncidá. Dus kiko Dios a hasi? Pasa e lidernan forbij, anto el a bai seka poko, koe me koe? Seka poko si pastor a yena nan den desierto, un par di sabio for di oriente, ta nan a bin sa e profesianan, anto nan mes ku ta lider no a komprendé ko'i. A mir'é, Dios a pasa nan forbei. E ta bisa bo, God has children, many of them, unda nan ta? Hopi di Dios su yunan. Selected Message Book 3. Unda nan ta? Den e iglesia protestantnan apóstata ayfó, no ta bèrdat? And a large number in the Catholic churches who are more true to obey the light and to do the very best of their knowledge than a large number of Sabbath-keeping Adventists who do not walk in the light. Bo wak ke Dios tin hopi yu ayfó. Ke men di Dios tin un pueblo na unda? Eyfó. Ma mire, wak awor. Dus, biniendo bek, after a long journey they had been disappointed by the indifference of the Jewish, Jewish leader and they had left Jerusalem less confident than when they entered the city. Dus ora ku e lidernan aki mester a klara nan riba e promé binida di Hesus, nan a sali mas konfundí ku ora nan a drenta. Nos a mira tur e konan ki ta skibí, mi ruman, tur e konan ki ta siña. Wak, wak di bisa. To the wise men God, wak, through the wise men, God had called the attention of the Jewish nation to the birth of his son. Dor di ken? Dor di ken Dios a yama e e atenshon na su nashon di e e promé e nansementu di Hesus? Dor di e hòmbernan sabio. Di unda nan a bin? Di oriente. Ah, laga nos bisa quote en quote pagano. Nan no ta dje pueblo di Dios, pero nan a studia es profesia, nan a bini pa topa ku Hesus. Nan mes no. Nan mir'é? Directed the minds to the prophecies concerning the Messiah and to the great event that had just taken place. The Magi had been among the first to welcome the Redeemer. Ke men e sabionan tabata e promé nan ku a welcome Hesus. Their gift was the first that was laid at his feet, and through that gift what privilege of ministry was theirs. Ki nan ta tin? Pregunta, Ki nan ta tin? Un ministerio, mi ruman stimá. Ta nan a topa ku Hesus promé, e fariseo me, unda, unda, unda esnan di tèmpel ta? Niun no a bin. Niun no a bin topa ku Hesus, mi ruman stimá. Anto esei mi ta bisa ruman, e kon aki ta asina anta. Mi ta kere, laat mi djis wak kuantu slide mi tin, anto mi ta kere mi ta bai rònt af. Caba e sobrá otro otro siman. Ya mi tene rumannan muchu largo. Ruman Stephen, pa e cos no bai sin cosa, pero basta rato bo sa ora bo ta papia, Sí. mi ta mira con te hasta despues cu Hesus a subi na cielo caba, el a saca Saulo for di bou di Sanhedrin, Aha. paso Sanhedrinnan tabata persigui su Ya. disipelnan, el a saque for di bou di nan pa e bai den su ministerio, pa sigui huntu ku e e disipelnan di dje, su apòstelnan. Ok, yes, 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 esei tambe tin. Bo manera pasobra wak nan no a studia e skrituranan ku un deseo pa konformá ku e boluntat di Dios. Wak ki ta bisa, They had what? They had searched for prophecy which could be interpret to exalt themselves and show, kiko mas? Show kon? Bo ta bula bula sali ku stroba mi. And show how God despise all other nation. Ke men nan a studia profesianan djis, djis pa pa pa, laat mi bisa pa broma, pero no pa prepara un pueblo. No pa prepara hende pa e prome binida. Djis pa bisa ku ta nos te nashon. Right? Pa, P'esei nan pa studia nan profesia. kuminiensia, Steven, pa nan kuminiensia. Juist. Anto ta e mesun kos awe mi ruman. So memenko no e mayoria of ya no si e gran mayoria ta presenta kon e djis pa bisa nos ta adventista, nos tin e bèrdat, nos tin e spiritu di profesia, nos tin kiko, nos tin tòrno, pero ki ta pasa e e e e berdadero nifikashon mes a wòrdu lagá afó. Wak, mi tin ku hasi lia pa mi pa bai rònt af. Ah? Lami wak un ko. Ya mi ta tene, ok. Ok, lami, lami, lami bai rònt aki banda nan. E ta bisa asin aki, Nos ta kere, pregunta e ta, eh, nos ta kere ku Hesus su binida ta pronto, mi rumannan stimá? Di dos, nos ta mirando e señalnan? Di tres pregunta, Nos ta apurando Hesus su binida manera Pedro ta bisa? Wak, ki ta pasa mi ruman stima? Na mi kue tòg esaki bo mester. Awor e ruman ta bisa kos ei, mi ta bisa, Sí. mirando e siñalnan sí, bira wak di do pregunta ta, nos ta mira e siñalnan? Ya. Pasobra wak e ta bisa, I have been shown that the spirit of the world is fast leavening the church. You are following the same path as the ancient Israel. Hermano White ta skibié, Dediká òf dirigí na Dios su iglesia adventista awe. Hermano White, usa e meta adventista ta p'e me iglesia ta skibié. Wak e ta bisa, testimony for the church. Testimonio pa kiko ta? Pa e iglesia aki, hermano White a skibi, Dios ta dun'é. Anto kiel a bis'é? E spiritu di e mundu ta ta mesklando den iglesia. Anto el a bisa nos ta siguiendo e mesun kaminda ku e Israel di antaño sigui. There is the same falling away from your holy calling as God's peculiar people. You are having fellowship with the unfruitful works of darkness. Your concord with unbeliever has believers has provoked the Lord's displeasure. You know not the things that belong to your peace, and they are fast being hid from your eyes. Your neglect to the follow, to follow the light will place you in a more unfavorable position than the Jews upon whom Christ pronounced, pronounced a woe. Ke men, nos ta mirando aki mi ruman te mes mes un kos ta pasando ruman no bai ta bisa. Ke men esaki no ta mi palabra, esaki ta spirit di profesia. Anto mi por kombiné ku Eklesiastes unu nuebe, loke a pasa den Hesus su promé binida lo ripití den Hesus su segundo binida. I mi ta sera dje forma aki. E tema no a kaba, verwagt part tres. Laat mi pone asina aki, Nos a mira dikon Dios a lanta Juan? Nos a mira awe, mi ruman stimá? Amen. Steven, mi por haci un pregunta? Ok. Un bek nos bai tin e seccion, sí. Oh, ban Oh, cera, ban ok. cera ora Sorry. ki anto caba. Sí, nos bai tin e seccion. Anto yere nos ta bai upgrade. Ke Mandy, pa mi por rond af, nos a mira dikon Dios a lanta e self-support ministry den e caso di Juan. No ta pa Juan broma. No ta pa Juan bisa ku e ta mihó ku e liña regular. Pero pasobra e mensahe mester bai di un forma no adulterá. So si Juan mes ta den e mesun pikánan, e mesun siñansa robes dje fariseonan, saduseonan, e Sanedrin, anto ora e tampoko lo no por a prediká e mensahe pa prepará Hesus e e promé e e pueblo pa Hesus su promé binida. Keme awe Dios por yama hende aki òf aya, no pa loko, den òrdu, segun Dios su boluntat, e por lanta ministerionan independiente. Skucha mi bon. E, esta Dios, por lanta ministerionan independiente pa un rason. Right? Pa lan, pa halsa e standarte. Pa predica e mensahe sin pelos en la lengua pero den amor. Skerpi y direct pa mustra e cas di Israel nan picanan manera Isaías 58 un ta bisa. Dus Dios awe e ta bay usa algun. Amen. Ki ministerionan aki? Sí, Dios ta bai tin tambe hendenan manera Martin Lutero den e organisashon tambe mes ku ta bai alsa nan bos. Pero e no ta fásil, right? Ta p'esei Dios tin, e ta traha tur dos manera, pero esun den desierto ei ta grita mas duru ku esun ku ta den e tèmpel. Esun den e tèmpel bo grita duru, ma ni esun den desierto. P'esei Dios a lant'é pa fo'i dje tèmpel. No mir'é? Dus ta nesesario awe, mi rumannan stimá, pa Dios tin nan. Anto mi a yega splika den otro tema tambe, ku hopi ta tin un kuestion ku di home church, anto mi a splika den un tema ku nos ta yegando n'e final. Nos ta yegando kaminda e marka dje bestia ta bai wòrdu implementá. Anto di e tempu dje marka dje bestia, ni maske e organisashon ta fiel, 100% fiel, e no por keda pará, pasobra e lo no por kumpra, e lo e no por bende. Niun miembro ku ta fiel no ta bai kumpra, no ta bai bende, dus nan no por support General Conference ku nan sèn, pasobra no tin sèn. Nan no tin trabou, so nan por kumpra, nan por bende. Dus sea ku General Conference ta fiel òf no fiel, e no por keda pará te na final, komo organisashon, pero sí komo iglesia. Pasobra General Conference no ta iglesia, e ta, e ta, e ta, e ta konektá iglesianan ku otro, e ta, e ta rule di un forma mei mei pa tur kos kana. Right? Ta p'esei awe bo por bèl Kòrsou pidi un pastor pa bin Hulanda kinan pa tene un kampaña. E ta bai. Pasobra bo tin konekshon ku diferente lugá, diferente iglesia. Right? Mi mes a yegi bai Mexico dor di iglesia ku ta tin un un kos pa hendenan ku desabilidat, m'a bai Mexico. Rumannan ku ta kòrda sa. Right? Dus via Kòrsou, ora mi tabata biba na Kòrsou, kiko ku tur e koni nan hinka henter evento ei di otro hende for di Colombia di tur otro pais, dus esei ta e forma di konferensia, organisashon, ku ta bon. Right? Pero e organisashon no ta iglesia, ta iglesianan diferente hende diferente iglesia bin huntu. Nos ta unu, te na Mexico mi a bai. Unu! Ke men di djis komprendé mi rumannan. Konferensia no ta iglesia. Iglesia ke men si mi kue iglesia Montaña na Kòrsou, mi deskonekt'é for di asosiashon, e ta keda iglesia di Dios. Pasobra no paso tin un firma butá, el a bira iglesia. No, e ta iglesia di Dios, e ta para pa e prinsipio. Right? Si e ta para pa e prinsipio anto, e ta iglesia di Dios. Right? Anto laat mi djis wak si mi por bula bai den slide anto e rumannan ta mira ki mi a teki. Wak, wak e, wak e. Wak e switch, wak e switch. Nos a mir'é? Bou di konferensia of self support? Mir'é? Wak, ke men di algun hende ta bisa si bo tin un ministerio di sosten propio, independiente, esto ku no ta kai bo konferensia ta diabóliko, e no ta di Dios, pero asina ku bo kue e mesun ministerio ei, Pon'é bou di konferensia, el a bira di Dios mesora. Pues den un sekondo, manera bo ta bai switch subi ei, e firma. Asina bo buta e firma, el a bira di Dios. Si bo no firma, e ta di diabel. A mir'é? Dus awor kiko ta hasi e iglesia òf ministerio di Dios si òf no? Ta e echo ku e ta bou di konferensia òf e echo ku e ta para riba solo Skritura i ku ta obedesé e Palabra di Dios? Straño, no? Ke men djis teste, mi ruman, pa nos klausura, djis teste. Ku bo tin algu ku no ta bou di konferensia, nan ta bisa diabóliko, pero den un sekònde bo ta buta un firma riba papel, el a bira di Dios. Straño, no? Laga nos sera. Djis pone den nos pensamentu awe pa nos por sera kuné. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, pa bo palabra. Danki pa bo estudio, Señor, di ordu riba ordu, liña riba liña. Nos a studia te asina leu awe. Nos a mira duidelik ku Beibel, duidelik ku spiritu di profesia, ku bo a usa tantu e ministerio di Juan, tantu e ministerio di Hesus, tantu e e organisashon, tur tres a funshoná den e mesun periodo, mesun pareu, Pero bo ta ta un iglesia tur tres tabata ta. Tur e tres ministerionan aki ta bo iglesia. Ta p'esei bo Tata yuda nos rumannan awe komprondé kiko bo palabra ta siña, kiko spiritu di profesia ta siña. E kos ta ku bo ke pa nos ta riba e baranka kual ta e fundeshi sólido aki ku ta Hesus. Pa nos kasnan por ta fundá riba e baranka ei. I no ta un asina iglesia ta bisa ta konta, sino asina Jehová ta bisa t'esei ta konta. Duna nos e balentia, Tata. Duna nos e forsa pa defendé bo bèrdat i no defendé tradishon. Yuda nos defendé loke ta pará skibí, pasobra t'esei nos ke. I t'esei ta lokual ku ta hasi nos liber. Bo bèrdat ta hasi nos liber, Tata. Danki, Señor, pa bo palabra. Nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. ATS, HTTV.